Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа Сенчук Маршьани Џьамал Ажәанбеи рхарџьала Аракьаҿ ақыҭаҿы иахьазы адунеи аҿы аԥыжәара змоу, Израильтәи атехнологиала еиҿкаау агидропоника ҳәа изышьҭоу ауаҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ ду дыргылеит. Ишдыру еиԥш, Очамчыра араион аҿы иҵыҵуа аӡыршы даара ахархәара бзиа амоуп ихиоу ауаҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ азы. Раԥхьатәи ашықәс азы еиҭаҳан Ҭырқәтәылантәи иаагаз Бонвита ҳәа изышьҭоу апаҭырџьан ажәла. 24 метра рҟынӡа изызҳауа аԥаҭырџьан шықәсык иалагӡаны аамазы аҽаҩра аазышьҭуа жәлоуп. Насгьы ари аҩыза атехнологиала иааурыхуа аалыҵ даара ицқьоу фатәны ирыԥхьаӡоит аҭыԥантәи аусзуҩцәа. Иахьазы гектарк-гектарк зҵазкуа ахыбрақәа ҩба рызгылоуп. Раԥхьатәи ашықәс азы аҩ-хыбрак рҿы апаҭырџьан рааӡозҭгьы, сынтәатәи ашықәс азы аҩбатәи ахыбраҿы анаш ааӡара нап адыркит. Анаплакахылаԥшыҩцәа ируаӡәку, даара зус иазҟазоу Симон Кәыҵниа адырраҭараҿы дазааҭгылоит ауаҭраҭыхқәа рааӡара аус шымҩаԥысуа атәы. Нас актәи асезон ҳәа уҳәозар, актәи асезон аан илаҳҵаз уи еиқәаҳган, ари аҩбатәи ҽаҩроуп, аҩбатәи ҽаҩроуп, сынтәа сентиабр азы ҳалагеит, ноиабр азы актәи амзақәа рзы еиҭаҳҳаит 2 гектарк помидор, аха нас гектарк аҟны иҳаԥсахит анаша. Анаша ҟаҳҵеит гектарк, гектарк. Ус, нас, ахымҩаԥгашьа гәашәҭоит ҳәа акәу, мамзаргьы ус иӡбны, ара анаша, ари апомидор еицызароуп ҳәа. Иӡбны, иӡбны уи ҳара ари аиҳабы дҳамоуп, ҳаиҳабы ишиҳәаз иаақәыршәаны иҟаҳҵеит. Гектарк теплица, ҩ-теплицакны иҳамами, теплицак аҟны анаша ҟашәҵа, теплицак аҟны апомидор ҟашәҵа иҳәан, егьи експериментхап, иалҵуагьы аабап ҳҳәеит, ибзиахеит иаргьы. Ибзианы иҿалеит, ахымҩаԥгашьа бзиоуп, апомидоргьы иаргьы иеиҩысуа ҳәа маҷуп иахьеиҩысуа. Иҿало бзиоуп, анашагьы, иара анашеи апомидори рнаҩсгьы експеримент ҳасабла егьырҭ ауаҭраҭых жәлақәагьы еиҭаҳҳақәаз ауп, ана уашьҭан ишәҳарбоит. Урҭгьы атеплица аҩныҵҟа иҟамло ҳәа акгьы ыҟаӡам, иаауҭаху зегьы еиҭоуҳар, илауҵар, аҳауа ара аҩныҵҟа хар 25 градус рҟынӡа ибзианы иҟоуп, афатә аиур зегьы ҟало. Хкы-хкыла ҿыцқәа ари атеплица аан ҟарҵаӡом, арҭ ас еилаҭарҳаӡом, аха експеримент ҳасабла еиҭаҳҳаит. Абра иҟоуп, абра ижәбо ауҭраҭыхқәа, акапуста, ацыца, аџьымшьы, ана иҟоуп. Акапуста хкқәа ыҟоуп, нас аиаҵәара хкқәа, хәба-фба хкы ыҟоуп. Абарҭ еиҭаҳҳаит, иаҟало ҳбап. Иауама, иазҟауама, ибзиахома ҳәа, ибзиахеит, даара афатәгьы ианалан, аҳауагьы ианалан, иагьычмазаҩӡам, ааи, ишыжәбо, уахәаԥшыр иубоит. Ари ҿыц еиҭаҳҳажьҭеи умакӡом. Макьаназы ибзианы иҟоуп. Бонвита ҳәа изышьҭоу апаҭырџьан аура ирласны иазҳауеит. Ианеиҭарҳаз амш инаркны, ахԥатәи амза анаанҵәо, 4 метрак рҟынӡа аҩаӡара аиуеит. Аҽаҩра актәи анапы ааҿыхны, абыӷьқәагьы ҵырҟәдааны, 40 сантиметр агәыцә лбааганы, аҵиаа ашьапы иакәдыршоит. Амра бзианы ианыԥхо, мчыбжьык иалагӡаны иазҳауеит. Сынтәатәи аҽаҩра лыԥхала ибзианы ицеит азыҳәан, сынтәатәи зныкгьы ҳамхәышәтәӡац, ҵыԥх ианаҳхәышәтәқәаз ауп знык-ҩынтә. Сынтәа зынӡа иаҳмхәышәтәӡац, абра уахьахәаԥшуагьы убоит, иҩежьны акәаԥқәа ақәԥсаны иҟоуп. Ушьҭа иаанхаз асезон, иаанхаз аамҭа маҷуп азыҳәан, даҽа ҩымз-хымз рыла асезон нҵәоит азыҳәан, усгьы имхәышәтәӡакәа инеиуеит. Уаанӡа аҽаҩрагьы акгьы ахьӡом, проблемақәа ҟалаӡом азыҳәан, имхәышәтәӡакәа инаҳгарц ҳҭахуп. Ус ҳгәы иҭоуп. Абри анаакылсуа ани аԥырԥита иамоу, аӷәӷәаны амч иананаҭалак, аерозоль асаб еиԥш абас идәықәнаҵоит. Аҳауа иаманы, абанҭ аԥша иасуа егьырҭ ирыманы, зехьынџьара иахьнагӡоит азыҳәан, ари даара ибзиоу технологиа. Уи иара закәи бризу ҳәа? Ахәшә ақәнатәоуп. Ахәшә ақәнатәоуп. Ари уаанӡа даҽа хәшәык злақәырҭәоз ҳаман, уи жәытәтәи гьыԥсаӡамызт. Абри анаарга, усҟан ҵыԥх ҩынтә-хынтә иақәаҳҭәеит, иаразнак иахәон. Агьи инаӡаӡомызт ахәшә аҭыԥ аҟынӡа. Ари аҳауа иалаҵан асаб еиԥш инанашьра дазын, зехьынџьара знык ҟьарала. Ус уажәы абра изгылоу иабанӡахьнагӡо? Аимабжьалан. Абри акы азхоит зехьынџьара. Гектарк иазхо, абра иргыланы ибжьаланы иушьҭоу, иргыланы иоушьҭыр. Убри аара амч амоуп, абри асаба еиԥш иҟанаҵоит, амни ахәшә иақәуҭәо ирссаны, аерозоль захьӡу, абас ирссаны иоунашьҭуеит. Нас арҭ ахыхь амақәа, аҳауа еилазырҩынтқәа амами, хыхь иара ирыманы ицоит нас аҳауа. Уи азыҳәан даара иманшәалоу техникоуп. Ари аҩыза атехника ара Аԥсны аӡәгьы имаӡам. Ус, аха шәхы шәырхәаратәы, збасҳәа, аҭагылазаашьа шәоухьоума? Маҷ, маҷ, маҷ. Ҵыԥх иақәаҳҭеит ҩынтә-хынтә. Ус имаҷны иақәаҳҭеит. Ауаҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ аҿы аус руеит Очамчыра араион ақыҭақәа жәпакы рҟынтәи ауааԥсыра. Иара убас Сириантәи иааз ҳџьынџьуаа. Ҩышықәса раԥхьа ари аҩыза ахыбра аргылара ианалага, дара аусуцәа рзгьы иҿыцу аԥшьгарак иаҩызан. Уамашәа иубаратәы иҟоуп, аамҭа маҷ иалагӡаны ари аус шрықәҿиаз. Израильтәи атехнологиа ҳәа ззырҳәо ауаҭраҭых ааӡара иахьа ибзианы иҭырҵааит, ишахәҭоу еиқәыршәоуп. Аус адызуло аҳәсақәоуп, убри шԥаҟоу, аҷкәынцәа ирҭахымакәа или рус бзиоу? Аҳәса мацара зыҟоу убриоуп, ари нас аҳәса рнапы иаҳа инаалоит. Сауҭра. Аҳәса рнапы ари еиҳарак иҟарҵо аҵкәара, абри аганахьтәиқәа амахәқәа, аҵкәара, аҿыхра, аҿаҳәара. Иҿарҳәогьы рхәыцлоуп, ишҿарҳәо, нас абри аклипс ҳәа иамоуп убра. Ари ахаҵа изыҳәан хәыҷык, ахацәа ҳнервқәа цәгьоуп. Уԥшышәҵароуп инапы. Ихгьы хәыҷык инаалаӡом ари, ахаҵа иаҳа џьара хәыҷык иус хьамҭоу, каан аус иуазар. Ари иаҳа абас иҵкны, уаҵкны, уазкылԥшны, шьа ус. Ус русушьа шԥаҟоу, шәеилеибакааны, егьи, нас, басҳәа, Ҩ-сезонк ус зухьоу абра иҟоуп, 70% аусуцәа, аҩбатәи асезон усоуп, профессионалцәоуп уҳәар ауеит, иара атеплица аарызныжьны уцаргьы шьҭа проблемаӡам. Аԥхьа-аԥхьаҵәҟьа хәыҷык ҳцәыцәгьан, аха уажәшьҭа зынӡа ипрофессионалцәоуп, акгьы рымҳәаӡакәа аус руа аҟынӡа инеихьеит, ҭынчуп уи азын. Џьабаҟан инеиз неит, убри афатә алаҵаны инеиуеит. Мышкы ҩынтә-хынтә акомпиутер программа аҟынтә ишазгәаҭо, акомпиутер программа ишазгәаҭо ала инанашьҭуеит. Уи акомпиутер программа ара иҟоу атемпература иахәаԥшуеит, аҳауа иалоу аӡы иахәаԥшуеит. Ари уажә зыбжьы го ари абанҭ аԥенџьырқәа аатуеит. Аԥенџьырқәа абра ашора анахалалак, иаартны аҳауа хьшәашәа ҭанаҵо. Нас аԥша анасуагьы, аԥша ӷәӷәахар, аԥенџьырқәа наркуеит ахала, иҿамжәарц азыҳәан, имырбгарц азыҳәан. Амра аныԥхо, ирлас-ырласны иаанартуеит, ианаркуеит. Ашәшьы аныҟоу иаҳа имаҷны аус ауеит. Сынтәа иаԥшьыргаз ауаҭраҭых хкы анаша ааӡара акәзар, даара ибзианы аҽаҩра аанашьҭуа иалагахьеит. Ианеиҭарҳа инаркны 45 мшы рыла иҟалаз жәлоуп. Сынтәатәи ҳаарыхрагьы аахәаҩцәа рыдаҳгалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаухьеит, иҳәоит Симон Кәыҵниа. Ари ахыҵуа асҳәоит сара, аԥшьбатәи амз иҭоуп. Кәынтыр наша 45 мшы раҟара иазҳауеит, 45 мшы раҟара анахыҵлак, аҿалара иалагоит, 75 мшы раҟара ҿалан. Нас иқәҵуеит. Зегьы еизганы ԥшьымз рҟынӡа, нас еиҭа ҿыц иаауҵароуп. Ус ҿыц иҟашәҵо ажәла ара игәылшәхӡом шәара. Ажәла аахоит. Ажәла аашәхоит. Ажәла аахоит, избанзар ажәла алхзароуп, ихәышәтәызароуп, имазароуп. Аха ара иара ишиашоу илаҵангьы аарыхшьа ҳҵеит. Ишиашоу, аиҭаҳатә акәымкәа, иара уа аҭыԥ аан илаҵаны, аԥхьа ус ҳалагеит, аиҭаҳатәы феида хазы иҟаҵаны, нас афеида еиҭаҳҳауан. Аха уи ҳгәамԥхазт, иара уа аҭыԥ аан алаҵара ҳалаган, иҟалеит, ибзиахеит. Ус уажә иаҳҳәап, апомидори иареи еидкыланы уахәаԥшуазар, иаҳа избасҳәари? Ашықәстәи асезон ахь укылсуазар, апомидор иаҳа ифеидоуп, избанзар анаша шықәсык ҩынтә-хынтә иқәугароуп. Инықәуго, инеиҭауҳауа, ианазҳауа аамҭа уцәыӡуеит. Аамҭа ахьуцәыӡуа аҵыхәала азыҳәан афеида еиҳа еиҵахоит акәымзар, егьыс иаҟароуп. Аха еицызароуми нас? Еицызар бзиоуми нас уи асалаҭ, аха уи ахәаҩ изыҳәан, аҭиҩ изыҳәан, ани аԥара мыжда. Пырпылкгьы адыжәгалар. Пырпылкгьы адыжәгалар. Уигь ҟалап, арахь иахьхҩамгьы ҳаҿыми, иахьхҩамгьы ҳаҿуп, 50 гектар аиҭаҳара ҳаҿуп, алаҵара ҳаҿуп. Уагь ауҭраҭых хкқәа рацәаны, 10-ҟа гектарла ҳҵахьеит. Абри урысшәала уҳәозар, зелень ҳәа изышьҭоу. Ахәсқәа, Помидор, помидор, џьымшьы, салаҭ ҳәа изышьҭоу абри. Уи ихту. Ихту, аиеи, уахьгьы ҳаҿуп. Нас уахь иҟауҵашагьы иҵегьы ирацәаны иҟами, апарпыл ануҳәа, апарпылгьы агәаҩоума, ацоума, уахь иҟаҳҵоит, ари атеплица аҩныҵҟа иаԥсам, уахь иҟаҳҵоит. Аӡынрами нас уажә ари ианвар, февраль, март, аӡын, амра маҷуп. Амра анмаҷхалак, амра сыԥшаауеит, абӷьы аҽеиҵнахуеит, афатә рацәаны иамоуп, аԥхара рацәаны иамоуп, амра маҷхеит. Уи азыҳәаноуп абӷьас иҟьаҟьаӡа, ана, ашьха изҳауеит абри лакәыхо еиԥш иҟьаҟьаӡа, идухеит, аха уи амра аныҟала ус, амра ахьмаҷу азоуп, амра аныҟала ас иҟалаӡом. Уи ԥырхагаӡам, иаҳагьы изеиӷьуп, абӷьы ҟьаҟьаха аҟара убриаҟара фотосинтез ҳәа изышьҭоу рацәаны иҟалоит, убриаҟара рацәаны иҿалоит. Уажәы џьара ҳаб абар, абри, џьара, ари ахыцәқәа бааит, ари ахыцәқәа бааит, сырость. Хырацәа ахыцәқәа бааит, сырость аҿы изааҵакәа баауп ари. Аха иҿало рацәоуп азыҳәаны, имаҷӡам азыҳәаны, иаргьы ақәҵра иаҿуп азыҳәаны, абри илаҳҵаз абри урожаи, абри асезон атәы зынӡак зныкгьы ҳамхәшәӡеит. Ус ииасит. Ахәшәтәра ачымазара иакаанӡа ииасит. Ицқьаны ибзианы ицеит. Уи нас, ичымазаҩ абри амаҭәа иацны, иашьшьык иацны, ма ҽак иацны, аӡәы иааҭагалан ҳаиҳәа иҿиаргьы ауеит. Усҟан иумхәышәтәыр ада ԥсыхәа амаӡам. Аха ус анцәа иҳәан акгьы ҳмыхькәа, ари апартиа бзианы Уажәы уара исзеилымкаауа удыруоу? Раԥхьара апомидор ҟашәымҵаӡази ара? Ҵыԥх помидор Нас уажәы ари иара апомидор ахьыҟаз аҿоуп, ани анашагьы ахеит. Ана апомидор ахьаҟаз иҵаҳхит урҭ ашьапқәа. Иара пакет, иара пакет. Апакет аанаҳмыжьи, иҵаҳхит ашьапқәа. Сызҵаауа иоуп, акоума, еиԥшума дара ирҭаху? Аиеи, акоуп, акоуп. Ашьапы акоуп. Урысшәала уҳәозар, субстрат акоуп. Аиеи. Опилка, абри акокостә опилка, аԥхьанӡа зыӡбахә сҳәоз, акокостә опилка ироуп. Амала, нас, арагьы уагьы аҩбатәи асезонуп, аригьы шьҭа иқәҵуеит, апакетқәа ықәҵуеит, сынтәа иаҳԥсахуеит рызегьы аҩ теплицакгьы, аҩ гектаргьы зынӡа ирыцқьаны капитал ремонт ҟаҵаны ҿыц ҳалагоит еиҭах. Июнь азыҳәан ҳалагароуп ахԥатәи асезон. Сезонк иалагӡаны шаҟа кьыла рҟынӡа ҽаҩра шәоуеи? Иахәҭоу ала иуҳәозар, иахәҭоу ҳара иҳаухьоу иаҟара иахәҭоу аҟынӡа ҳзымнеит, аха иахәҭоу ала иуҳәозар, апомидор гектарк аҟны 300 бжакы инаркны 400 тонна рҟынӡа сезонк иуоузароуп, гектарк аҟны. 400 тонна рҟынӡа уоузароуп гектарк. Анаша хәыҷык еиҵоуп, избанзар, абри аԥхьан исҳәан еиԥш, аамҭа кьаҿуп, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аурожаиқәа рыбжьара аамҭа уцәыӡуеит ҩымз. Мызки бжаки уцәыӡуеит, убри аамҭа иарӡуоуп иуцәыӡуа, амзар квадрат метр аҟны иҿало иҟароуп дара, амни аамҭала иааиуеит апомидор. Убри шаҟа ҳҳәаз, нас, иаҳҳәап, иҭашәыжьу, шәоуа аҽаҩра здыжәгало ахәаҩцәа шәареи шәеиқәшәаны, шәеиқәшаҳаҭны шәыҟоуп. Ахәаҩцәа ртәы шыҟоу сара издыруа убриоуп. Ҳара аԥхьа Аԥсны атеплица, абарҭ ари современный теплица ҳәа изышьҭоу ҳаԥхьа изыргылаз ҳа ҳауп. Макьанагь уаҳа акгьы аӡам. Ус асы-мысақәа, парникқәак ауп, Пицундатәигьы аусура иаламгаӡац. Убри аҵыхәала аџьармыкьа аҟны ҳара макьана апроблема, аконкуренциа ҳамаӡам. Иаҳҭиуа маншәалан иаҳҭиуеит, иҵегь ҳамазаргьы, 10-нтәи ааны иҳамазаргьы ҳҭиуан, аха иҳамаӡам. Уи азыҳәан макьана аконкуренциа ҳәа акгьы ҳамаӡам, ахә, амала конкуренциас иҳамоу убриоуп, наҟынтәи, Ҭырқәтәылантәи, Урыстәылантәи иаарго помидор анаша, убри ҳаԥырхагахоит зны-зынла, ахә анкарыжьуа ауп, ианышьҭырхуа ауп. Ҳара ҳтәы теплица ҳара иааҳрыхуа ицқьоуп. Убриаҟара ицқьоуп, аха атеплица аан ҳамшәа-ҳмырҳа иааҿыхны абас, уанҭоу зны иааҿыхны акы унацҳауа. Иныхәшәтәугьы мышкы, ҩымш роуп акәымзар, имҩаԥаҳго ахәшәқәагьы ус иҟоуп, рхала качество ыӡуа, нас абри ахәшә ахаҭа химиа уҳәозар, разлагающий, саморазлагающийся химический препарат ҳәа иҟоуп, убырҭ роуп иҟаҳҵо. Избанзар, аҩбатәи амш аан, амра анаслак, иақәыргаз ахәшә ыӡуеит. Ҳауа иагоит, аӡы иагоит. Ари аҩыза аус еиҿызкааз Сенчук Маршьани Џьамал Ажәанбеи рҩызцәеи дареи ргәы иҭоуп раԥхьаҟагьы иацырҵарц. Симон Кәыҵниа ишҳаилиркааз ала, аԥхьаҟа ихту адгьыл аҟынгьы ауаҭраҭых ааӡара нап адыркуеит. Ас еиԥш ауаҭраҭых рацәаны Аԥсны иаадрыхуазҭгьы, аҳәаанырцәынтәи аагара аҭахымызт. Аԥсны аекономиказгьы кырзҵазкуа усны иҟалон. Абри аргылара шәаналага инаркны иахьа уажәраанӡа шәус шәгәы ишҭашәкыз еиԥш иаауоу, мамзаргьы хәыҷык еиҵахарақәак амам? Уи ҳара ҳгәы ишҭаҳкыҵәҟьо аҟынӡа ҳзымнеиц, уи ишаҳҭаху иҵегь еиӷьзар ҳҭахуп, аха ари аԥшәма доуп. Аӡәы иоуп аԥшәма иоуп. Ҳара ҳусуцәоуп. Уа, изысҳәо, нас, ииҳәо ҟаҳҵоит, иациҵозар иациҵоит, иагирхозар иагирхоит. Ҳара иаҳҭаху, ҳазҿу ҳус ҳаманшәалахар, ҳа ҳазҿу ҳус аҟны аахәаҩ дшәымазар, иара аҽаҩра шәымазар, шәманшәалоуп. Ҳманшәалоуп, иԥхьаӡар ауеит, ҳманшәалоуп. Иара ус ахаҭа ус иҟоуп, зыҽзырманшәало аусқәа иреиуоуп. Ари ус бзиоуп, даара ибзиоуп. Ақыҭанхаҩ изыҳәаны ари еиӷьу ус. Иахьатәи адунеи аҟны аҽаҩра аарыхра азыҳәан еиӷьу ус, аԥшаара даара ицәгьоуп. Ари аҩыза атехнологиа имаҷны, адгьыл ухы иархәаны ари аҩыза аҽаҩра ааӡара даҽакала ҟалашьа амаӡам.